Sunan tur kon ta? Felis anochi. Welkom, bon bini serka nos riba pagina Entrevista ku un felis atardi pa esnan aya na Hulanda. Laga mi Ablief? Pa esnan aya na Kòrsou, sorry, e e sinti mi manera ku ta ami ta na Kòrsou anto bosan ta na Hulanda. Laga mi pidi bosan diskulpa ku nos a kuminsá un kuart di ora lat. Manera mi bisa bosan ultimo dianan aki, laptop ta keda bati mi sin fin. Cual a pone cu mi mester a bolbe bay haci algun ahuste pa mi por a yega na e machine aki pa mi por ta traha cune awor aki. Pero nos ta ey, nos tin nos invitado tambe caba sinta cerca nos, laga mi yam'el, welcome, bon bini, Amparo Dos Santos, con ta cu bo? Bon, Javier, bon. Bo mesa un saludo di curason. M'a mira, ta Natalie m'a mira hoy, no? Natalie m'a wak hoy. Sí. Ora m'a paga e camera un rato, m'a yama net dolor na mi curason, pasobra m'a perde Natalie fe bista. Anto, un saludo bo mesa, e nunca e koe no ta keda afó. Esunchi pa tur e muhénan, mi stima boso tur di mi curason. Anto, ya, ba wak kiko tin e momentonan aki. Un par di manera mi a bisa nan, mi pidi bo tambe un disculpa pasobra mi laptop ta batindo un poco dianan aki p'esei mi a cay laat awe, p'esei nos a cuminsa un poco laat, pero nos t'ey, bo tambe t'ey, ke mende nos ta baranca sali hopi liega e programa pa awe. Laga mi puntra bo primer cu tur cos, Amparo, con a bay cu e reunion ayera den Staten? Bon, ayera a yega, mi ta esun cu a papia di dos, Ma tende nan ta papia Rhuggenaath ta papia na prome luga nan a duna e oportunidad. Anto ora bo mira e tipo di reunionnan ei, jammer pasobra nan no ta nan no ta produci nada. E reunionnan ei no ta laga nada, no no ta produci nada pa e comunidad aki, simplemente nan ta yama e reunionnan ei. Na final bo ta gasta sèn dje pueblo, tin otro kos ku bo por hasi ku e sèn. Anto bo a tendé papia, a yega un momento ku loke el a bisa ta simplemente el a bisa ku e e e ke kobre nenan. Mi mi no komprendé ora el a bisa ku ei. Ku hende ke pasa lei pa kobre nenan. El a usa e ku ei. Di bon, mi amigu, ora mi yega na beurt, mi di bon, mi amigu, kabes ta traha normal, of kabes no ta bon, pasobra mi no ta komprendé ku bo ta bisando ku hende bo ke kobra hendenan, bo ke kobra hendenan manera Aruba, ora nan no tende bo ke kobra nan, pero kobra ken? Pasobra na na final de la kuenta, ora ku bo si ta toke de keda bo ta papia di dje, hendenan mester stòp bai kas ocho ora mebor, E hende ku bo ta bai topi bakaya na e momento ei, ta hende humilde den e pais aki, e hende ku ta kobra nou, e hende ku ta kobra understand, e hende ku ta haña sèn pa karchi, en bes di bo duna 300 o 150 bo duna 75, anto ta e hende mes bo ke kita sèn bèk for dje. Anto e tipo di ekspreshon ei, bo ta mira ku nan ta ekspreshonnan diabóliko kontra di un komunidat. E kos ei no ta politik, bo no ta bezig mas ku politik, bo ta bezig ku porkeria. Anto esei mi a trata di splik'é, i den mi a bisa bo tempu di Rensselaer, ta p'esei pueblo di Kòrsou, mi a splika nan, ta dikon ta papia malu ku nan, òf dikon nan ta bisa ta brutu. Mi a bisa bo no duna nan 35 miyon, mi bisa bo duna 80 miyon pa nan por survive. Pero dor di hebberig, waragan, sinbergwensa, tras struktura porta pais, a duna nan 35 miyon, nos a perde sèn, perde trabou, perde tur kos di tur hende. Anto e tipo di mentalidatnan aki tin na Kòrsou. Ke men ora ku mi atendé ku hende di lei, anto mi ta tende nan tur ta papia, Javier, pasobra bo tin ku pone tur riba un liña si ha, pasobra tur ta bini. Mi sa ku ta politik nan ta hasi, nan tuma ròl di polítiko, pasobra mi no sa ku nan sa ki ta polítika tampoko, esei ta otro un baina atrobe, pasobra mi no ta komprondé ta ki nan ta bezig kuné. Bo ta tende nan ta papia, tur ta bin ku historia, un kiko, no, profèser pa ken di kiko, profèser di, anto ki ora bo sa mes di, ki ora bo sa anto bo sa mes? Ke men ta profèser mester bisa, ta ken ta esene nan ku tin ku bisa, bo sa mes no sa nada, anto sali fe dje parlamento, bai kas, laga profèser bin sinta, pasobra bo sa mes no tin bisa mi. Si. Awor, e reunion a keda di schors ayera, no? Anto, m'a comprende awor si mi wak liye un rato den mi, si, m'a comprende cu mañan cu djis kende sigui, toch? Asina m'a comprende mañan meinta dies ora ami mes a papia den e prome tanda. Si. Anto, ora m'a ripara cu mi ta perde mi tempo, e interes di e comunidad no ta wordo sirbi, pasobra mi ta e comunidad mi ta wak. Mi mester sinti cu ci un cos cu ta kier p'e pueblo. Un come di bisa di pasa un ley di no corta awa no, ban pasa ley subi onderstaan no, ban pasa un ley baha coriente no, ban no, ban pasa ley no, ban haci algo no, ban haci un cos diferente, ban pasa ley laga inversion, busca inversionistanan laga nan bin Corsou, bo ta papia di cobra hende, bo ta malo bo ta, problema bo tin na mente, ke e tipo di cosnan bo ta puntra bo mes, Ponte ken aki ta bezig kuné? Pasobra bo no por komprondé kon ta p'esei bo ta bo ta bira ripará di kon e pais ta bai atras. Paso gewoon ta loke mi a bisa anto bo ta analis'é tambe. Hende kurpa duru, mente bashí. Paso no tin otro manera pa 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 ekspresá kontra djenenan aki pasobra ta bèrdat nan no sa mas mihó. Paso si no bo ta papia ku hende lei guera. Bo ta komprendé ku via lei guera ku ken bo tin guera? Kontami. Ku ken? Pero, Ken pero bo ora tin di nan sigui mañan pa ta intencion ora ku boso no bai vota riba dje, riba e e e mi ta magina of pa pasa e lei aki, ta esei ta bai pasa mañan ku Dios ke? Mi ta kere ku nan lo ta bai vota riba dje pa pasa. Ami sigur no ta vota pa pasa niun lei, mi a bisa kaba. Na momento ku bin ku lei, bo nan por pasa kual lei ku nan ke, ora mi drenta gobièrnu, si pueblo komand'é kos, mi drenta gobièrnu mi ta traha e lei bèk. Mi ami tin problema, esun ku ke forma gobièrnu ku mi tambe, mester ta prepará pa traha e lei bèk tambe. Pasobra tipo di kosnan aki no ta normal. No ta kosnan ki bo, paki bo mester un lei pa bo kobra ken? Kiko awor ora bo tende nan bin papia kon di lei nan kuminsá kon di covid. Ora ku nan ta sali kuminsá papia kon di covid. Ora ke papia ora ke papia mi di mi amigo lei mi splika bo un kos pa bo sa. Pasobra nuende no ta bisa bo sa nada bo sa ta bai ku bo sa show. Covid 11 parlamentario seis minister. Ni pa bo san konsenshi morto di tur hende ta. Ami ta bisa bo sa. Anto mi ta bisa bo dikon nan. Bo mester a tende nan. Ta duel nos, kendenan ka muri, nan famianan ta duel bo sa nada. Nada, bo sa na Hulanda i na Kòrsou no ta duel nan nada. E intenshon ta pa bo sa hendenan muri. T'esei ta e intenshon for e kuminsamentu. Ora trese merikanonan Kòrsou, ke kua baster mester a kore ku nan lié. Pero e intenshon ta tei kaba pa e hendenan di mayor di edat ei pa nan kaba, pa basta plaki penshon, dòkter, nan ke kaba ke koi. Pero na final Dios ta wak, anto por ta nan ta kaba promé ku hende grandinan, pasobra bo no por hasi asina ku hende. Ke men ora bo tendé papia kuenti covid ku nan a logra, bo logra nada, bo a logra dia bo ta tin e kontrolá, dia ku e salida a para masho bikos, anto bo ta tin kontrol riba dje. Awor aki era basta den bo kara, bo no tin kontrol riba dje. Pasobra bo san a usa, mi a bisa e tamba ayera, bo san usa hersenbloed pa politiek. Anto e tamba kai den wega. E dòkter tamba bai kai den wega awor, ta para e mes sin mondkapjes, e mes sin kiko, ta papia, ama mir'é na airport. Ma bai bai sinta na airport pa mi mira. Ami ku Carlos Mong. E ta saka hendenan di porti dilanti, e dia ku nan ta saka hendenan den konvoi di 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 tereno, anto di porti tambe nan ta saka poko hende ku nan ke saka. Ta para kombersá ku nan sin mondkapje, sin nada. Ke men e tipo di kosnan ei no ta normal. Anto si bo ta ke awor bo ta bisa, si pero ta bosnan ku bosnan a pega otro. No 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 no. Yo libra, ken a pega nan promé? Un hulandes a bin kuné promé. E ta tur dia ta mucha no. Nos ta traha den fruteria, den kai apel ta bin un apel putrí. Anto e apel ei bo tin ku sak'é. Anto si bo no sak'é, e ta keda putrí otro, pero despues un siman ora bo bin, ainda bo ta haña dos tres pasobra e kímiko, e ásido djesun ta kai be otronan, putri otronan tòg. Anto bo tin ku kontrolá ku e konstant pa bo saka nan. Ta mesun kos, bo mester a sera aeropuerto, wanta tur hende afó, pero ta nan mes a kre'é. Bo kue Giselle McWilliam, bo san ta lubidá kiko el a bisa ora e koke start? N ta nada ku nos pèrdè e cruise shipnan, nos ta haña kuater avion di Hulanda, ata e kuater avion di Hulanda. Pasobra nan ta tin nan intenshon kaba, nan mester sirbi shon. Nan a bis'é, buska grabashon. Nos ta no wòri boso nan kabes. Kuater avion nos ta haña di Hulanda. Kiko e konsekuensia ta? E kuater avionnan di Hulanda. trese malesa ku fermedat den e kaso di Covid. Awor, Covid. Amparo, kiko abo ta para peor e mester dal Kòrsou sera kompleto awor di kita lokual ku abo ta boga p'e Awor di Hulanda. Fin na entrada ta bin tòg? Ablief? Di ta for di avionnan ki entrada ta bin pa pais tòg? No, entrada no ta bin pa pais. Entrada ora bo ta bini na Corendon ota no kiko Condon ku tur e donnan ei, ora bo ta bini seka nan, na Hulanda bo ta paga e kos, esei ta yega nan kaminda. Ke men, laga nos no bin ku historia, pasobra esei no ta kore den merkado aki, esei aki ta bai den un banko, esei ta afó nan ta kere. Ke grupo, awa mi no tin nada kontra Javier, nogoshinan ta hasi, pero bo tin ku sirbi bo mes komunidat si. Anto ta esei ta mi problema kende nan aki. E gainan aki ta hasi nogoshi, Bon, dal bai, pasobra tin un par di hende ta biba rondó djesei tòg, bo ta un par di hende ta kome, nan tin un trabou, nan ta lora ku posibilidat ku bo ta pega nan ku malesa, nan ta bai kas, bai mata nan mami 70 aña sin por yuda, pasobra nan mester dje trabou. Keme e tin kosnan mará na dje ku bo tin ku tene kuenta, nada kontra ku nan bini bin hasi negoshi gana plaka, pero no ke plaka ei ta e plaka ku ta den merkado pa e hendenan na Kòrsou aki por disfrutá di dje. No, absolutamente ku no. Ta nèt nèt loke tin ku wòrdu pagá, loke tin ku wòrdu kubrí. Ta esei ta loke nan ta hasi, lo demas bo ta ña mira. Ke men, anto paga bon tinu, paga bon tinu. Ma yigi bisa ku e kaba, Javier. Wak invershon hulandes. Analis'é no, analis'é un ratu. Ku e Pietermaai bai pariba. Kiti einan, ama nan se den Pietermaai. Poko kas bieu ka wòrdu drechá, nan ta fia sèn seka e e wòki mi ta kòrda seka e hendenan ku ta fia sèn pa kas bieu ei, nan ta drech'é, pone dal en pleister, hasi un tiki leuk pafó, pone poko stul bieu paden, dal nan spuit, e restaurant ta start, e negosio start. Puntra mi unda bo ta mira tur e holandesnan ku bo ta mira na Kòrsou, unda nan dju invershon, un a traha un hotel einan, ta pa kolmo mi ta komand'é ku ta ni holandes. Ke men e holandes mes e dju invershon di ochenta, shen miyon na Kòrsou? No, mi ta bisa bo dikon. Pasobra tin 140 mil hende ta biba akinan. Anto yu Kòrsou mester komprondé koi. 140 mil hende bo no ta hala nunki bo bida un invershon pa bo por rekuperá bo sèn. Ta p'esei ki nan ta hasi? Nan ta usa bo isla pa drenta Latino Amerika. Kaminda tin den Venezuela 20 30 miyon hende, San Domingo 10 15 miyon hende. Nan ta drenta den Colombia. Pasobra ta lógiko pa nan mester bo isla si pa nan krusa. Awor nan ta smart, nan ta hasi negoshi. Nan ta hasi negoshi, nan ta gana plaka, ta esei nan ta hasi. Pero nos mester probechá di dje. Pero nos no ta probechá di dje, pasobra ki nos ta hasi? Nan ta usa nos hendenan, polítikonan korupto, sinbèrgwensa, duna nan oportunidat pa nan kore un BMW, un Mercedes Benz, traha un struktura, traha dòr ya dòs plaka i banda, anto na final, ora nan kaba hasi tur nan kos, mi sabi ku masha hopi bia nan tin nan tene bij de bòls, anto e tipo di kosnan aki ta tuma lugá kontra di un komunidat, pasobra nan si ta Sí. Awor, Amparo, manera bo ta tende tur kaminda ku tur pais den Reino tin un lei di emergensia. Dikon nos no tine i kiko nos tin ku hasi segun awe ora ei en bes di e lei Pero di bo no tin, pero lei di emergensia di kiko? Kiko bo ta hasi ku lei di emergensia? Kiko bo ta hasi kuné? Konta mi. Sucia basha kas Pa abou ora dje señora. Sucia basha kas abou dje señora ku su yunan. Bo sa lubida? Kua lei ta tin? Bisa mi unda e lei ta ta. Ki kiko ta e problema? Nan duna toke de keda seis or dje tardi tur hende bai kas seis or dje tardi. Nan sende truck pan tur hende bai kas. Kua lei bo ta ya? Kua lei bo ta papia di dje? Lei bo ta tende ki nan ta papia kon di guera? Te koe nan ta papiando? Kon di guera. Nan ta papia kon di guera, nan ta papia kon di tsunami. M'a bisa nan ayera, na India no, un tsunami a pasa, el a mata 230 mil hende, na India. Kòrsou tin shen pico mil hende. Di un tsunami pasa aki nan, úniko lei ku boso tin ku buska ta, ta bisa Venezuela, wak un tratado ku Venezuela, ku ora un tsunami pasa nos por drenta den awa, teritorial di Venezuela, pasobra bo ta haña paro ta drief ayanan. Ruggenaath ku mama ku yu ku tur hende ta drif, Amparo ku su yunan ku tur hende ta drif den awa di Venezuela. Bo tin ku buska lei ei pa bo por drenta pa bo kohe nos trese nos Kòrsou bèk. Pasobra si un tsunami pasa, nada no ta sobra. Si un orkan drenta aki bou no, e seru di Venezuela te ta skapa nos. I e drenta, wak ora e Sint Maarten mes, kiko ta hasi ku Sint Maarten? Bo ta komprendé ku ora un orkan drenta aki bou, e no ta sali, bo no tin nin tempu pa bo bai buska nada, kua lei kiko. Ruim op, e ta mas splika ayera Rioja mi yune kua lei bo ta buska pa orkan. Pa ora, pasobra bo ta bo ta einan papia, bo ta bisa, bon, e gainan aki nan ta bon di bèrdat. A no, si orkan pasa, Nan kue tur auto di polis, anterior nos por bai na kaya di Javier, be koe Javier su auto. Ruman orkan pasa, no ta kere ni di polis, ni di Javier, ni Javier, ni auto, nada. Ke mi stop di papia koe loko. Un temblor bini, ta hiba un as e koki ta para. Kaya ta kai, nan sa, pero no ta esei ta e kos no. Pasobra e kos ku nan ta buskando ta un otro kos. E tipo di leynan ku nan ta bin kuné, un kos nan ta buskando. Awor, bo ta kere, bo ta kere ku mester introdusí un kalamiteitwet en bes di e lei di emergensia aki, manera Aruba tin kalamiteitwet? Bo ta kere si tin mester un lei pa kalamidat? Bo tin e típiko kosnan ku tabata bisa, wak, bo hende no, yu Kòrsou no, ta hende masha humilde. Atende para bon paga bon tinu bo ta mira ora bo papia ku yu Kòrsou na drechi anteori e ta komprondé bo. Hendenan ku no ta komprondé ta e polítiko. Bo ta skuchando mi tambe? Ha? Sí, mi ta, dal bai. E polítiko ta esun ku no ta komprondé. E yu Kòrsou mes tende drechi. Bo ta bis'é tende bai kas seis or, por ta di e kas dies pa seis seis. Dies minuut mas lat. Pero ta tende bo, e sa. Awor di ki bo mester mira nan ku nan mas bistí. Anto ami ta sinta, mi ta hari ku nan, mi ta pasa por ahí, oh, nos tin hopi dòkter den e pais aki, hopi sirujano, tur ku maska. Ta bon pa nan. Ata nan skucha, ki bo ke bin ku lei pa obligá nan bisti mask? Ata nan ke mask bistí. Abo tin un lei, abo tin un lei di un bendedó di mask ku bo ke kuminí bo pa bisa nan mañan tende e mas ku bo ta usa ku bo ta kumpra na tal tal kaminda bo tin mas ki usa esei bo mester usa esun dje gai aki te nan bo ta bai ku nan unda bo ta bai ku nan ke kiko ta e kaminda ku bo ta bai tin un nogoshi tras dje kos kiko ta e kos ku bo san ta buskando ke men e tipo di kosnan ei tin tur sort di lei den e pais aki bo no tin mester oprimi e pueblo aki e pueblo aki no tin niun motibu e pueblo aki ta un pueblo ku ta tende ku ta skucha ora bo bisa ku wak awor i kiko nan ta skucha tur hende ta sera seis or tur hende ta bay ka lei di ki bo ke konta mi ki bo ke bo sa ki bo tin ku hasi bin ku lei ku ta sera minister bin ku lei ku bo ta haña awa ku koriente ku nan ta ba lei ku tur di kuma san ta bin ke lei nei bin ku lei bisa tende fe mañan awa ku koriente ta ba na mitar Bin ku lei ku ta subi onderstand dje hendenan. Bin ku lei ku hendenan ku ta paga kas di Fundashon Kas Popular sinkuenta aña largu no ta paga kas mas. Dikon? Bo tin hipotek di sinkuenta aña? Oke sorry, bo abo e paga hipotek sinkuenta aña? E nan debe den kai gobièrnu no, e kasnan bieu di gobièrnu. Sinkuenta aña nan tin ta paga hipotek mi amigu. Sa paga hipotek sinkuenta aña, nin banko ta fia bo un hipotek pa sinkuenta aña. Ta nabo di mas tantu trinta aña. Awor kiko e koita? Bo sa ke koita? Abuso di hende. Bo sa dikon? Mi ta bisa bo dikon tambe. Pasobra e direkteur di Fundashon Kas Popular e ta sinta, anto Javier ta bin tur luna bin paga su 35, 40 florin pa e come biba bon. E cana un ganechi, pasobra ta den nan custia ta biba. Anto asina ei tin hopi di nan mas ta biba den custia dje otro. Anto e tipi cosnan ei nos mester busca solucion pa nan. Busca un manera di haci cos otro pa bo stop di afecta otro hende. Pero e coki tin años ta tuma lugar. Anto tur. Sí. Awor einan Amparo tin años ta tuma lugá. Ki garantia e pueblo tin ku asou di nos tur den gobièrnu ku e direktor di kas Fundashon Kas Popular òf direktor di unda otro ke por ta ta wòrdu ta kambia su aktitut pa ku e komunidat? Ki garantia nos tin ku ora Amparo sinta tipo di leinan asina aki no ta subi mesa? Ki garantia nos tin e ora ei? Laga mi na habia promé un. Nos ta drenta gobièrnu na mart, un luna despues. E si nan e ministernan ku ta huramentá, sa mi no ta bira minister, mi ta honesto ku bo, mi ta keda den parlamento. No, ma tabata minister president. No, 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 si hende especial Ami te di, koy, ami no. di aki bo ta minister president ku e machtigingswet aki den moman. No, no, the right person, the right place. E te sei, den nan nos fayo nan ta. Nos tur ta bruha den koy, nos ta sinbergüenza. Nos kier sa ku nos por bira minister di kiko, mi nos no sa nada. Un abogado ta minister di hospital, e ta resulta un fupa completo. Un otro banda ta minister di kiko, un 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 ruggenat minister president. Kiko ei? Ke nan bisa? Nan bisa nada. Ke men ta asina ei, nan ta nombra amigunan politico riba un pais atras. Nos no ta bai einan. Un kos nos ta hasi, pa e pueblo ki sa, anto esun na Hulanda tambe sa. Na momento ku nos drenta gobièrnu, bo tin e kasnan di Seru Fortuna, bo tin e kasnan di Koral Specht, den mi kurason nan ta, bo tin e kasnan na Buena Vista, bo tin tur e kasnan, anto esaki ta bon pa Con skucha, pa Con kuminsá prepará su mes. Bo tin tur e kasnan ku ta bieu, tin kuarenta, sinkuenta aña ei, Tur hende ta bai stop di paga kas. Eso mi ta bisa be nobonan. Pasobra nan traha poko nobo ku nan ta kobra nan ocho sheldu. Mi ta papia ku bo dje bieunan ei ku tin sinkuenta aña ta paga kas. E wegi a kaba esei kas ei, laga nan gast'é den ekonomia. Kon wak ku e ta hasi anto si kon no komprondé, anto kon tin ku buska un otro job, stop di biba den kus. 80 aña. Hopi djene nan tene nan ku tin edat. Ke men homber, kurpa duro, sin bergwensa, ta biba den kusie di poko hende grandi, den Koral Spek, na Seru Fortuna, hende nan ku doloi lomba, doloi pia, anto e meneer aki ta sinta laga nan paga kas, anto e ta disfruta biba nechi, hasi manera e ta bon, ora nan no paga kas, e ke saka nan fo'i kas, e ke hasi kua kas bo tin. Ku ki bo traha kas? Bo ta tin sèn kon pa bo traha kas? Bo no ta tin niun sèn. E kas e yama kas di pueblo. Ta pueblo ta doño dje kanta. Boso ta bai siña respetá den e próksimo gobièrnu. Kon mi ta bisa bo? Skucha bon Javier. E pueblo pensa bon. Na momento ku nos drenta, nada no ta desviá mi, ni manda mi aki, ni konta mi nin kua historia, pasobra mi ta tene niun. Ta mesun kos ku dia mi a drenta, ocho dia gobièrnu pasa e mashon i pega awa. Mi bisa esei kaba un bia, pega awa bene na den Bon, ocho ta mi mes, ta mi mes tabata huntu ku bo na Ah, bo Muizenberg. ta tei, bo ta tei. Aba mira? Ok, bo ta tei, bo ta tei. Mi ta kontentu ku bo ta tei. Pero aparte tin un lógica asi ku mi no por mi no por pega na e puzzel di bo aki. Ora Bisa ku mi. bo pais e tipo di kos asina, pais ya kaba su presupuesto segun mi ta 681 miyon di deficit tin awor aki. Bo primiti e tipo di kosnan aki ta mas atras bo ta hiba e pais financieramente? No, bo debe mas atras. Bo sa dikon? Mi debe bisa bo dikon. Pasobra wak aki, bo ta wak bo dede? Wak bo dede aki. Esaki ta e dede. Ora ku e dede yega aki, e pida aki, e no tei mas, pasobra esaki ta esun ku ta hòrta. Anto e pida aki keda, bo no por hòrta mas. Wak aki, wak, bo ta wak na Hulanda ei, e pida aki no por hòrta, ta e pida aki ta hòrta. Anto ora nos laga e korupshon para, tin sèn pa tur kos, no ta bai tin hòrtamentu. E kos ta bai bèk den man di Javier. Hendenan mester por tin un felisidat si. Hendenan por ta katibu tantu aña asina aki si. Un grupo di hende ta dirigí mei mei nan, tin poko hende blanku, kabei fini tambe ta hunga wega, pasobra ta nan interes, nan ta wak kinan tin ku nes, nan ta usa esaki, usa esaya. Na final, awe tur ta grita. Pero ta bosa mes a buska e kos tò. En bes di bosa sòru pa e kos wòrdu bon repartí, sòru pa e pueblo tin, bosa sòru pa bosa tin. Oke, bosa ñe. Kontami awor no, bosan tin e, bosan tur a ñe, awor bosan tin e, kiko awor? Kon bosan ta mantené awor? Bosan por mantené mas pasobra no tin entrada mas. Ke bosan ta bayendo abou tambe. Anto tin ne problemanan ta. Si bosan sòru pa mantené bon, repartié bon, pa tur hende haña, anto awe lo no ta tin e problema, pero bosan disfrutá, duna ami e trabou, ta mi ta bo amigu. Chega mi Diego nen. A mas chega mi koe ta bay tuma lugá, pasobra mi a spliká bo bia pasá ki mas ki den yama hendenan di di kos ei, di Kamer di Komersio, di VBC, sinta ku nan iba pa nombra un direkteur di CTB. Pasobra mi no tin amigu pa e koe. Mi mester fe un komersio, mi mester un hende ku por manehá koe. Si bia pasá mi kier bira minister, lo mi bira minister. Pero m'a trese Gulo, m'a trese Ribeiro. Esei mas si bia pasá mi kier a bira, mi ta bira. Pero no ta esei ta mi interes. Mi mester the right person, the right place. Mi sa ku Javier ta bon. Javier ta den bon den masha bikos. Kiko mi tin ku hasi den próksimo gobièrnu? Buska Javier, tres'é, bis'é Javier, ta esaki ta e kos ku bo por handle, handle na nòmber di bo pais. Bo tin derecho kobra, bo tin derecho gana. Esei e úniko kos derecho ku bo tin, ta traha struktura pa hòrta e pais. Bin konta mi, si Amparo, mi no sabe pone un pipa akinan, anto e pipa ta 30 meter, pero mi ta bay duna Juancito e trabou. No, 30 meter, bo ta buska 30 hende, duna kada un meter, anto pa tur kome. Úniko kos ku mi ta bay laga bo hasi ta esei. Pero for de rest, bo tin libertat, pasobra e pais ta di bo. Mester por Ban bek, ban bek un rato na e lei de konstitushon. Tin un, un, un kos ku ta wòrdu bisá hopi último dianan aki. Mi no a tendé for di boka di ningun parlamentario si di koalishon, pero e ta wòrdu hopi papiá si riba kai, mas ku nos tene Hulanda nan tene tur kos. Ta ser bisá ku e lei aki nan pus'é pa para elekshon otro aña. E kos ki ta kuadra un par di awa pa ta tende esaki. Ama trese seis promé dia, ta ama trese ora ne? Promé dia. Ok, ok. Promé dia ta ama trese koi. Ama trese promé dia ku nan ta bai purba wak kon nan ta hasi para elekshon. Ta bisa nan tambe, para elekshon o no para elekshon e koi no ta yuda boso na niun manera. Boso a sla, boso a den e toke. Ben, ki nan ta hasi? Nan ta purba, wak ku nan por para elekshon, gaña derecho dos, tres skol. Mi a bisa tambe, dos, tres luna pasá. Un dje dia aki, boso a bisa nan, ban kuminsá limpia kanti kaminda atrobe, kiko, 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 duna e gaña den trabou atrobe, su elekshon ta na kaminda, pa tene nan kontentu. E nan konosé wega nan i kaba. Anto den dicho hecho, ayer nan ta bisa mi, Amparo, nan a kuminsá atrobe, Selikor a duna okey atrobe, pa nan kuminsá limpia kanti kaminda. Ken pa bo mira kuantu astusia tin. Awor hende nan a keda ocho luna sin trabou, sin kria nan famia, yen nesesidat. Awor den kampaña, den elekshon bo ta kore bini, bo tin gana den, anto despues elekshon bo ta kore ku nan atrobe pa bo wak si nan vota pa bo, anto e pa bo kore ku nan atrobe. Ke men e tipo di kosnan ei no ta korekto. Anto e tipo di ekspreshon ku e para elekshon ei ta bin kuné. Nan por purb'é, nan por wak ku nan ta logr'é, nan par'é òf no par'é, kon ku nan hasi kuné, nan ta fo. Tene bon ki mi ta wòrdu bisa bo atrobe, nan ta fo, nan no ta bai logra ni maske kuantu plaka nan stroi bakaya, pasobra e pueblo ki mas splika nan kaba. Ora nan bin ke sèn tum'é, pero kòrda si, si bo vota pa nan, ora bo kabi vota pa nan, nan drenta atrobe, si nan a parti un mion, mi ta na bo ehèmpel, ku no ta yega, nan ta bin ku e sèn bèk. Anta bo ta bin sufri pa un temporada atrobe. Ke men wak kon bo ta hasi kita e sèn fei nan, bisa nan ta bon, si, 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 mi ta stuka bo, mi ta vota pa bo, tur sort di kos. Pero no hasi uso pa bo vota pa nan, pasobra bo ta bin sufri tres aña ku nuebe luna manera bo a sufri awor aki, atrobe, pasobra nan ta bai pone bo sufri pasobra nan no tin otro solushon. Kiko nan ta? Nan ta pispis nan ta. Nan ta hende ku ta biba den kustia di bosnan. Ora nan a bo tres miyon, a parti dies miyon, binti miyon, ta bo sèn nan a parti. Ta bo kier sa ku nan a bo sèn. Nan a paga. Nan a bo un mes un sèn, ta ke mes un sèn nan ta strangulá bo. Amparo, kon bo ta mira bo ta mira ekonomia aktualmente na Kòrsou? Mi sa ku abo komo ku bo ta komersiante, bo ta hopi bezig ku ekonomia. Kon bo ta mira ekonomia aktual? I nan mi puntra bo tambe mesora huntu kuné e asuntu di lei seku ei. Ke ta bai hasi ku ekonomia? E lei seku ei pa kuminsá ba siña malu. Ba ba sali bon e wega, anto ba sòru pa e hende ku tin un negoshi chikito aki for ku ta survive, ba konden'é. Anto ba hiba e negoshi atrobe kaminda ba kabi bisa oy, den man di hulandes atrobe nan ba hib'é. Pasobra esi interno ta keda será aiden, no hende no ta touch e, atrobe menti nan ta konta tampoco. Pero te yu Kòrsou ta sinta laga e kos tuma lugá. Anto e tipo di kosnan ei no ta korekto. E lei seku, e nan ta kumpra bibida, nan ta bai nan kas, nan ta sinta bebe mesun kos. Ke men, kiko bo ta krea awo? Bo ta krea un kos pa e grupo di komersiante ku ta bende alkohòl, pone ku ta bai bende mas tantu awo, pasobra hende ta hansha, e mester tin e. 30 bòter den un kas kaminda e por a sali rustig bebe trankil pero awor bo ta pone esun ku ta doño dje alkohòl doño dje bibida ei bo ta pone nan ta gasta sèn kumpra masho di alkohòl pone na kas anto e kos no ta na nodi pasobra si bo bisa nan mantené distansia bo san tene bo san na regla papiando ku nan pero no bin manera diktador pasobra mi sinta wak nan ta papia ku nan. Mi di bon, e nan aki ta dictadornan ta, pasobra e expresion, e manera di papia di nan, cu nan ta papia cu nan hendenan, ta manera cu bon tende cu a bisa bo, bo tin cu haci cu y kico y ta, no hende boso mucho chikí, no hende no ta bosnan mucho chikí, bosan niun. Ke men, ban serio ke konan, anteori bo ta papia kendenan, normal semper tin dos tres ku ta desviá un ratu, pero ora bo papia ku nan bo ta pone nan règt, kere mi, ami si sa kon bo ta pone nan règt, bo ta di e manera ku bo ta papia, mi ta papia ku nan tur dia, tur dia mi ta den nan, tur dia mi ta papia ku nan, mi sa, anto ora nan ta den nesesidat, bo ta ku nan nesesidat, Esei sí por bira un peligro, lo ta bira. Ja. Ja, ja. Awor, Amparo, ki bo ta kere tin ku hasi awor aki pa saka e ekonomia aki bèk fin den e buraku ke ta? Paso elekshon ta bin bin, tin tur partido ta primintí tur hende tur kos, inkluso e aktual gobernashon tambe mas o klaro tin tur tipo di plan, tur tipo di idea kon pa sali afó, pero bo tin un koho pone einanan, bo tin bo tin bo tin un preshon di Hulanda, kon bo ta kere nos ta hasi lanta e ekonomia bèk? Bo tin ku bin ku inbershonistanan djafó, bo mester duna lokalnan oportunidat, bo tin ku papia ku nan promé, bo tin Korpodeko, pasobra tur hende ta keda ketu, bo tin un bankinan ku ta di pueblo, Korpodeko, pero ese hende fia hendenan ku nan ke plaka, nan amigunan ku nan bròdernan, anto e hende humilde bou ku mester pa kumpra un garoshi hòtdòg, pa Cumpra un fryer, pone un mesa, un snack chikitu p'e lora man pa e survive, paga bo dos shelu pa luna, tres shelu, duna e oportunidad largu p'e paga bo poco poco, bo ta tin di nan cu bo ta fia nan cen, tin di nan cu no ta paga pasobra cu a pega, anto ki bo tin cu haci? Bo tin cu yuda nan, bo tin cu acerca nan bek, bisa e tende, bia pasa bo fia bo 5000 eldo, no a bay bo bon, kico a pasa? Anto bo ta purba wak kiko ta e kos. Bo ta bisa, Wèl, bo sa, por ta mi mester fia tres shelu mas òf kuater shelu mas pa mi motiv'é pa e bin bèk. Pero ta bo tin ku sali hasié. Pero si bo hasi manera ta bo ta e sheik, ta bo tin e sèn, e sèn no ta di bo. Si e sèn no ta di bo, bo ta kere Korpodeko ta wòrdu di run pa Chestron Isidore, sèn dentro di Chestron Isidore, Chestron Isidore porta tin pa bai kas. Ora mi bisa nan no rabia, pero bo mester esei t'ei pa yuda hendenan humilde. Pero nan ta wak ya pasá ta si politik, ya pasá ta politik ta tin ku Gijsbertha, ku Steve Martina, ku hende mil lelu pa laptop, ku kiko kati porkaria nan inventá rondó dje plaka di Korpodeko, na final nada no a tuma lugar. Pasobra nan ta pensa no, nan ta bisa si Amparo ta bende laptop, ban drenta un deal ku Amparo, nos ta kumpra 300, 400 laptop seka dje, e ta yuda nos ku kampaña, duna nos por ta Semper fundraising, bon e wei ki un rato invertí por ta 200, 300 laptop na mil eldo. Bo ta comprende? Bo ta kohe un 200, 300 mil eldo fe den e banco pa yuda ken pa nan pone sèn mañan pa campaña. E tipo di cosnan ta hasi. Nada no ta tuma lugar di curason. Nada no ta tuma lugar na interes di comunidad. Ke men ta interes na final ta na interes mes. Anto mañan ora hende no por paga bo e laptop, Bo ta bisa tambe ke ta mal pagadó, e no por pagá bo, ta bon ke ta. Pero Amparo, bo ta sinta ku un ekonomia kaminda ku refineria ta plat, turismo ta plat, kon bo ta lanta e koki? Ki ki bo tin ku hasi? Un refineria nan a bole skuif awor, òf nan a proba skuif awor ku dos siman mas pa por yega na betnan. Kon bo ta bai kuminsá lanta e koki ora ku despues di elekshon aki? Javier, refineria no, a bisa ku e mashó bibia. Nos a drenta gobièrnu mañan, bo ta tende kinan tur ta papia, tende oran ta papia, nan ta papia ku di Hulanda. Hulanda ta e banda, aki ta Kòrsou, aki yama Kòrsou. Ora ku nos drenta gobièrnu, mesora Javier de Guava ku ta na Kòrsou, nos ta kubo mi ta bai ku Natalie, nos ta bai Venezuela. Nos ta bin atendé ku venezolano pa nos habri refineria, pa nos duna venezolano 60%, pa nos tuma 40 pa nos. Awor negoshi ta bin kuminsá. Anto e hulandes di mes ta bin aden. Pasobra ta bin, pasobra tambe ke. Nos ta chepe un kos tambe, pero tambe keda kontentu, pasobra ta koi nan ta gusta. E hulandes no, no ke bo droga, e no ke bo droga, e ke bo sèn di droga. Pa nos ta kumpra, pa mi splika bo kiko e hulandes ke. E hulandes ta money maker e ta, pero e no por deal ke gaina aki, ke men ta schuif na un kantu, anto pasa hasi su kos sigui bai. Ke men, kiko nos tin ku hasi? Nos mester deal ku Venezuela. Ken tin e petroleo, Javier? Te tin e petroleo tòg. Te esun ku nos mester deal kuné. Nos mester bai nan sinta papia kuné. Antes ta kla pa deal ku bo. E ta porta abrí ta warda pa deal ku nan. Awor, bo no ta deal kuné, Bo ta sali grita, E amo ta presidente, nan muhe tin pio den kabei, un un dje parlamentarionan, i dos tres di nan ta yama hende muhe bisa nan ku nan tin pio den kabei, nan tin kiko, nan tin tur sort di kos. Kisas Seferino ta un a bisa nan tin pieu ku ku kiko bien porkeria otro den kabei ke men e nan ta tende ki bo ta kere ke konsul no ta tende bo ta kere ke konsul no ta manda e koi pa Maduro klaro ke ta bai Javier mane koi wòrdu papia na radio e informashon ta yega Venezuela mi ta nabe garantisa 1000% ta yega Venezuela mesora se ke presidente ta normal tambe nan sistema di inteligensia ta 10.000 bia nos papia di di Kòrsou pasobra Kòrsou tin sistema di inteligensia ko drumi e koki ke men pa bo haña idea ku ken bo tin ku deal bo tin ku atende ku nan pa bo por lanta bo ekonomia kuminsá habri refineria bo tin ku bin ofresé bo hendenan na Kòrsou esunnan ku tin sèn afó ku nan sèn a saka nan sèn pa hopi motibu Purba di wak kon nan ta hasi trese nan sèn bèk, no kobra nan belasting riba dje. Laga nan inbertié den pais pasobra nan ke. Pero si na momento ku mi trese sèn, anto ora mi habri brievenbus mainta, mi ta haña un poko kos asina ki pone, envelop asina diki, ta bisa rèk Teslaland, ta kobra bo ke kobra, bo ke sinta, bo no ke hasi nada, pero bo ke pa ami fe mi saku duna abo pa abo biba bon. Bo ke mester loko ta ke mi hendenan no ta bai den e koi mas komersio no ta bai den e koi ta p'esei e komersio bai e komersio a drenta avion hopi di nan a bai Panama hopi di nan a bai otro kaminda bai traha bo mira un tempu ratu ku nan di ku bo free zone nos tin kubano nos ta bin ku para chalele un wega ku di kubano net dos kubano bin nunka mas nun kubano bin Kòrsou niun kubano bin Kòrsou nan ta bai Panama. Ke men pa bo komprondé ku e sistema di atendé eifó ta kompletamente robes. Pasobra e polítiko no sa ki ta negoshi, e polítiko sa ki ta kon ta korumpí hende, kon ta traha struktura pa hòrta. Nada, e no sa kon ta hasi negoshi. Abo sa, Javier, pasobra bo ta un amo ku ta pasa den e konai, bo sa ki ta negoshi. Pero nan aki no por, e ta difísil pa bo splika nan pasobra nan no ta komprondé tampoko. Bo ta perde hopi tempu ku nan, nan tin ku hala un kantu, laga hendenan ku bini den Kòrsou aki di masha hopi hende ku por. Hopi hende humilde ku por, bo ta tende? Pasobra ta presis mester ta un komersiante tòp ku bo ta pone reu, no ta bèrdat? Di Kòrsou nan bo ta bisa bo, hopi sabí, hopi inteligente ku por hasi hopi kos. Anto nos ta nan nos usa pa e próximo, so nos tin mas tempu, nos sa kaba ku e kos ta kana, ora bo mira den momento di anunsiá ta ken tene nan ku ta bira un minister president pa Kòrsou di nos tur, bo ta bisa, hey Amparo, Ey, pa pensa ku abo ahi. Klaru, pasobra mi mester wak interes di komunidat. Mi por wak interes di ami ku dos, tres amigu. Nan amigunan para un kantu. Nan sòri tra, gana sèn, mesun kos ku tur hende ta hasi, tur hende ta haña mesun kos, tur hende tin mesun derechi. Asina ku ta bai. Awor Amparo, loke ta hopi importante no, paso campaña ta be bini, un hende ta bisa bo ora ki ta campaña bo ta haciendo, kiko ta e puntonan concretamente ku partido Kòrsou di Nos Tur ta bai eleccion kuné próximamente? Masha simpel, ami no tin tempu pa hasi campaña, Javier. Mi tin kuater aña den e sistema aki. Mi kuater aña mi a pasa den bario kendenan, pasobra mi ta gusta. Mi ta bisa bo kon manera mi ta gusta, bo puntra, mi ta gusta masha hopi. Mi ta gusta bai den e barionan manera E nan ta bisa mi, si, pero Amparo bo tin bai otro bario, pero mi ta gusta bai den tur bario, anto mi ta gusta drenta den kas di hendenan, Javier, pasobra mi ta mira nan situashon, anto mi ta komprondé kos muchu mas mihó, paso si mi hunga ròl, bisti flus, trèk bachi, sinta den outo patras, anto mi ta komprondé nada, ta mi kos mi ta wak, mi no ta yuda un komunidat ku nada, mi mester por bai kaminda hende nan ta, anto mira nan den nan kara, anto hasi mas tantu posibel ku mi por n'e momento aki, estando fo'i gobièrnu, pasobra mi no ta den gobièrnu, te kaminda mi por, kaminda mi kurason, kada hende ku mi duna un man, ta pasobra mi ta hasié ku amor, mi ta hasié di mi kurason, mi no ta hasié pa politik, pasobra ku no ta interesá mi. Mi ta, nunka no, Javier, un hende por bisa bo ku Amparo bisa nan vota pa Amparo. Mi no ta hasi koe, Javier. Mi no ta sié, pasobra ta bo konsenshi mester bisa bo ba komprondé tur e mensahenan, ba komprondé e bondat, e kos bon ku tin pa bo, anto abo tin ku pensa bisa bo sa, laga mi purba ki banda òf laga mi purba ya banda, pasobra e intenshonnan ta simplemente pa bo tin sèn den bo saku tur dia, anto pa bo biba bon. Mi no Ke pobresa no tin motibo. Nan a bende nos no. 100.000 bia nan a bende nos. Tur a ku a bini, tur. Sin kita niun. Tur a Bo a bende bisa nos. un kos no. Bo a bisa un kos einan. Bo a bisa un kos einanan ku mi tin par di dia kaba ta analisá esaki, anto mi ta ke puntra bo direktamente, p'esei mi no a skibi nada dje ku riba Facebook, so mi kere puntra bo mes direktamente. Bo ta partiendo diferente kos awor aki den den barionan. Nos tur a mira kon Amparo dos Santos ta ta hopi aktivo den barionan. Nos a mira bo ta parti kosnan di kas, nos a mira bo ta parti laptop, nos a mira bo ta parti mi sa ku ta stof, frishider, tin hopi kos di uso. Anto tur hende sa ku bo tin mes negoshi ku ta hasi esaki. Pero tin un kos ku ta ku ta molestia mi. Okay. Amparo no tin miedu pa próksimamente hay un bishita di OM ku ta bin bisa bo ku Amparo bo ta bo ta bezig ta kumpra voto paso e kos aki den kampaña bo sa ku OM ta riba dje. No. Ami no, OM tin ku bai kaminda nan ta paga, saka telefòn, anto laga bo saka potret ora nan ta vota. Ami no, OM por tin nada di bien serka mi, pasobra ora mi duna hendenan un kos, mi ta duna nan di mi kurason. Ta mi kurason ta bisa mi, tende, hende ta bisa mi Amparo, bo sa, mi tin un problema, mi no tin un wasmachine pa mi laba mi pañanan. Anto ora mi kurason ta bisa mi na momento ei, ey, e hende mester di e wasmachine di bèrdat, e no tin modo di kumpra e wasmachine. Anto ora ami, mi kurason ta bisa mi ora ei, regalá hende e wasmachine. Mi ke men, un ta 5000 wasmachine mi ta regalá, pero mi ta duna e hendenan ku mi sa ku ta den nesesidat di e wasmachine. Ta mesun kos ku e laptop ku bo ta papia di dje. Ora bo ripará bon, Tin mucha ku haña laptop ta mucha 13 aña ku 14 aña. Mi sa ku por ripará. Hopi mucha hóben ku ta bai skol, anto nan no tin un laptop. Anto e e enseñansa virtual, kosnan ku nan tin ku hasi lèsnan segun nan ta splika mi ku nan mester un laptop, anto mi ta kier p'esei pa nan haña un laptop. Mucha 13 aña por vota pa mi, Gabriel. Ora bo ta bisa, ah no, pero bo ta un e wega pasobra mama si ta vota pa bo. Ai, klaru! Lógiko, sí, porque bo ta pensa esei tambe bo tin mag di pens'é. Pero den nos mente limpi nos tin e kos ku ta yama amor pa hende, duna nan nos kariño. Pasobra pa mi ta hasi niun verschil, awor mi ta bolbe splika bo atrobe. Den komunidat aki no, mi a gana mi sèn. Den komunidat aki mi a gan'é. Anto hopi di nos, pero ki nos ta hasi? Nos no ta duna nada bèk, pasobra nos ta sinbèrgwensa. Den bon mi ta bisa bo di hopi ku ta sinbèrgwensa ku no ta duna nada bèk. Unda mi a bisa e kos aki kaba pa bo sa na Hulanda i tende. Tur kabin aki, e isla aki ta bloba shinta di nuende i oche, pia bou morto di hamber nan a yega. Tur ku bo ta mira ku edifisio grandi, ku banko, ku tur. Anto Kiko ta kosta bo ku bo duna bèk loke baño for dje komunidat? Ami ta for dje komunidat maña mi ta apresiá, mi ta apresiá masho, mi ta p'esei konstantemente mi ta den komunidat. Nan ta bisa bo manera e kos ku mi no ta atendé kuné, manera de laatste bo a mira mi atendé ke laptop, ke muchanan, dos, tres ko, e kuminda mi no ke pa nan firma e mes, pasobra mi no ke. Mi ta invitá ku ta na mesa si, pero mi ta invitá ku pasobra mi no ta gusta ku mi ta sinti hasta bèrgwensa. Mi ta bisa bo feo, pasobra mi no ta gusta hunga ke tipo di sintimente. Tabata kana bini, tabata kana show ku tas di kuminda pa hende. No, tene ku pa bo mes, pa bo konsenshi ku bo kurason. Anto ora bo haña un kos for un komunidat, dun'é bèk. E no ta konsa mi ta duna nan mi alma, mi ta duna nan mi kurason, pasobra mi sa ku mañana mi ta bo. Mañana no, ora mi drenta den e kasnan, no, Javier, mi ta konta bo, ora mi bai den e kasnan, Seru Fortuna, Koral Specht, tin hende ta sinti nan hasta nan ta bisa mi, si, Veramparo, mi por laga bo drenta den mi kas, mi kas ta tal tal kos paden. Ta bisa, no, ami no. Ami ta bai den bo kas, mi ta drumi bou banda di bo riba vloer, pasobra pa mi e konai no ta influensiá mi, ni mi no tin kapson, ni mi tin zes, mi tin zeven, mi tambe sa ki ta pobresa, mi sa ki ta rikesa, mi ta kai drumi banda di bo bou. Anto e ora ei nan ta bisa, Ah no, Amparo, drenta lun mehor. Anto bo sa kon felis mi ta sinti mi? Masha felis pasobra e kontakto di amor, ke kariño ku ta e kos ku ami ta gusta tei. Bebe un kòfi, Amparo, bo ta kome pida pan? Awor tiene ta bisa, no, mi ta bai den kai, mi ta bai kome pida pan. Dios sa ku kinan kushiné. No, lubidá. Mi ta kome ku loke nan a kushiné, pasobra si nan no a muri, ami ta muri. Ke mi no pensa ku. Sí, bisa. Significa cu si OM bisa cu bo pa atende e koki, no tin nada cu nan por nan por bisa bo riba dje cu no tin mag of algo asina. No, e ke esei ta nunca mi bisa un hende ata un wasmachine vota pa mi. Loco mi tanto. Mi ta haci kensa mi ta haci kensa. Ora mi ta dun'e un cos, mi ta dun'e pasobra mi curason a bisa mi cu mi tin cu dun'e pasobra e ta den necesidad. E no ta bai asina, eh. Ora mi duna nan diferente kos otro ku mi ta duna nan, ta mi kurason ta bisa mi, no, anto OM tin ku bin ku su kurason manera di mi, sòru pa nan ta bon. Anto den próksimo gobièrnu, den próksimo gobièrnu, hendenan ta bai tin felisidat. Ma mi sabi kaba no ta bai tin pobresa. Pasobra e koki ta di neta. E koki no ta di mi. Nos ta drenta den gobièrnu, hunga ròl, ami di, nos di, nos un di nada. Pueblo ta disidí ta nan di. Javier ta bisa, Natalie ta bisa, tur hendenan ku tin ei ta nan ta bisa. Amparo di nada. Konsultá abo, papia ku bosnan promé, anto laga e desishon keda den bosnan man. Kiko di mi di? Mi di kiko? Ora di kana pidi voto no bai. E kana lemb'é bo voto awor diripente ta mi ta shei, ta mi ta hamber, ta mi ta sinta den auto patras, man birá, ta peña, ta un baròl, traha kason. Ki kens bosnan ta? Ban serio, ser boso mes, ser bosnan mes. Ante ora kiko ta pasa? E kos greta, e homber ta bruto, e homber ta bruto, e fini a kuhe bosan tur hòrta tur bosan kosnan. Anto e homber bruto, bo sa ki bo tin na dje. E homber bruto no si bo daña, e homber bruto stima bo. Asina e koe. Amparo, finalmente mi ke tende di bo konta ku lista di Kòrsou di nos tur, anto kontestá mi hopi sinsero Amparo pasobra mi tin un pregunta mas ta bin su tras ei. Ok, lista di Kòrsou di nos tur nos ta bezig kuné, nos no ta kla kuné ainda, nos ta bezig kuné, nos no a tuma niun posishon ainda riba e lista ken ta bai, nos tin hendenan, mayoria di nan, no tur, anto nos ta bezig kuné, mi ta kere pa otro siman ei tin chèns ku nos ta kla ku e lista definitivamente. Anto nos por anunsiá esaki ta hendenan, esaki ta e kandidatonan, ta hendenan ku bo por tin, bo por tin konfiansa den dje. No ta hendenan ku ta kana, bo no mester riba bo lista ku ta kana tri kos, bo mester hendenan ku ta hendenan ku ta kla man abrí pa yuda nan próhimo, anto ta einan mi ta bai. Lo bai tin profeshonalnan riba lista? Sí, sí. Profeshonal, nos tur ta profeshonal, mi a bisa esei kaba. Osea, no tin kompleho ei tambe. Nos tin kompleho di pensa ku tin hòmber ku tin MBA, mane un hòmber mane Ruggenaath ku MBA lo mi kere pa mi lista niun manera. Ta profeshonal e koe mi no kere. Na bo ehèmpel, tin hopi profeshonal, tin un hòmber riba truck shushi ku ta kome shushi. Ta un profeshonal e gai ei. Bo tin ku respet'é. Mi ta na bo ehèmpel, un hòmber kore riba un truck patras, drenta den un bario, ku e shushi tira den un truck, kologá riba un truck. Abo por traha trabou ei? Bisa mi ku abo por traha. Ah, te homber ei, bo tin ku dun'é su rèspèt. Pasobra e homber ei ta un profeshonal tambe, pero den e rango ke ta ei. Ke men asina. Nos tur ta profeshonal. No si e kompleho òf pa kleineer e otro, hasi e otro chikitu, di bisa, ami ta profeshonal. Bo no ta nada, tur hende ta mes profeshonal ku bo, kada ken den nan rango. Kada ken den nan funshon, den loke nan hasi, den loke nan sa, nan ta profeshonal den dje. Asina ta. Amparo, a puntra men ke pregunta ki na mi wou boy mi ta hasi pregunta mas a puntra men ke pregunta ki un bia den programa anto el a daña ròntje asina ke djon doi mi mi a lag'é bai. Bo mester Bo lag'é ta bai bai. tin próximamente un kolega di bo parlamentario no menki riba bo lista? Un un kiko? Splika mi otra vez pa mi Un mi kolega di bo den parlamento ku no ta No, menki. papia, di ken bo ta papiando di dje? Bo ta papiando di Jaime Córdoba? Mi sa, nan ta bisa mi ku tin hende ta bai No, nan subi ta lista nan ku bo. ta papia di Jaime Córdoba. Ami papia abrí ku mi Javier. So ami no ta wende, mi a bisa bo mi no ta polítiko. Bo ta papiando, loke nan ta papia di dje ta di Jaime Córdoba. Jaime Córdoba, n'e momentonan aki nos no hiba ningun kòmbersashon kuné, nada, pasobra nos no ta bezig te ainda ta bira bisa bo sa ban sinta kende naki, ban sinta ke grupo aki, i tin kos ku nos tin ku analisá. Pasobra seka nos e kos ta funshoná funshoná dje manera aki. Un hende ku ke subi mi lista mi mester puntra Javier. Ami ta asina mi ta mira Javier, ki bo ta opiná di Juan? Anto Javier bisa no, para Juan no. Mi ta puntra Natalie, Natalie, ki bo ta opina di Carlos? No, Carlos no Amparo. Anto na momento ku mi puntra dies, binti, trinta hende di Juan, nan bisa mi no, Juan no por ta riba. Juan no por ta riba, asina e koi ta bai. Ke men, si yega e momento, esun ku ta hala mas serka di nos ta Jaime Cordoba, pasobra e ta den parlamento, pero desishon pa atendé ku Jaime òf un palabrashon ku Jaime, Nos no tin esei. Definitivamente ku no. Abrí ku bo, abrí, abrí ku mi, bo ta mi si ta kontestá bo. Kòrsou di nos tur no ta bai kombiná ku otro partido tampoko. No, definitivamente ku no. Bo a wòrdu aserká así p'esei? No, tampoko. Pero nos no ta bai den ku ei tampoko. Pasobra nos sigui ofresé esei kaba den kuminsamentu diferente di organisashonnan ei. Pakiko nos no ta hasi un kos nos tur huntu? Pero tur ke ta lider, bo bisa nan bin mi ta bai numero 29. Pasobra mi tin problema ke koi, mi ta bai 29. Mi sa ki mi kapasidat ta, mi tin problema ke koi. Pero niun tur ke ta lidernan ke ta, mi no sa di kinan tin di buska, ku ta un koi kuetin, òf nan ta tende dje otro, Un ta trek otro ban kue koki, anto kaminda mi ta ke bosan bai kontra lider ku bosan ke, pero ami ora mi drenta òf un manera bosan por kue kos ta ku mi ta afó, anto asina mes ora mi ta afó den parlamento e ta bira hard, bosan ta pasa hard time pa kue kos, anto ku mi ta aden bosan por kue nada, bosan no ta bai nada, anto kòrda ku nos tin kòrda ku nos tin Dios den nos kurason. Nos ta drumi, nos ta drumi lanta, esaki ta masha importante, nos ta drumi lanta ku Dios den nos sistema. Dios den nos sistema. Esei ta promé kos ku bo mester stima, ta Dios. Dios, si no bo stima Dios, bo stima bo próhimonan. Dios mester ta den bo sistema. Bo ta drumi ku Dios, lanta meinta ku Dios, anto pidié pa tur hende ta bon. Esei ta masha importante. Amparo, un próksimo gobernashon ku Kòrsou di nos tur aden, tin partido ku bo ta bisa fo'i awor aki esakinan lo no ta huntu ku ami den niun gobernashon? Pasá bia pasá mi a bisa dos partidonan ei ku ta par ku man, mi a bisa ku mi no por forma nun sorti gobièrnu ku nan, Pasobra bo no por ta den un gobièrnu kende nan ei si bo tin dos, tres asientonan di seis riba bo. Òf nan tin seis minister riba bo, abo tin tres minister. Nan ta, nan ta dominá bo. Pero como ami, mi por drenta gobièrnu, pero tin kondishonnan mará na masha hopi kos. Anto e poblashon aki mester partisipá. Mi a bisa bo kaba, Javier mester tei pa bisa no, para den aki, bisa e gainan aki, ta aki nan nos ta ban. Anto esun ku no ta komprendé unda nos tin ku bai na interes di e komunidat, anto e nos ta for, no, nos no ta ban den nada ku nan, nan ta for, ta dos kos tin. Pasobra e pueblo aki ta bai usa su voto e biaha aki un tiki mas konsiente, pero no kai den e buraku ku e ta den aki. Kere mi. Ok. Amparo, mi ta agradeci bo inmensamente cu bo a bini sa cu nos un un afspraak traha riba man asina den aire ayera mi a traha afspraak cu bo anto mi ta masha contento mes cu bo ta tei hunto cu nos. Promé ku nos sera mi ke bisa nos hendenan no bai pasobra mi tin un sorpresa pa nan ora ku mi ta sera aki laga mi wak si mi por haña e sorpresa mi mustra nan kaba bai tin próksimamente. Mi ta deseá Kòrsou di nos tur hopi éksito pa e kampaña aki Amparo pasobra bo ta komprendé ku e situashon ta bastante difísil pa tantu partido asina aki ta bai elekshon i mi ta spera ku bosan lo saka éksito den e próksimo elekshon aki. Esei ta dependé dje pueblo. Tin hende ta bisa bo ta pretendé kos ku no ta. E kos ta e pueblo ta tuma desishon, Javier. Ami por bisa bo kuantu asiento ken ta haña ni kuantu nos ta haña. E desishon ta den man dje pueblo. E pueblo mester bisa, Pasá mi ke bai den e kaminda aki, esaki ta e kaminda bon pa mi. E kaminda, si bo bisa bo ta bai den e kaminda di Kòrsou di nos tur, esei bo por konta ku e ta bon pa bo, pasobra daño no ta bai wòrdu si na bo, pasobra si no mi ta fo, mi no ta bai den nada ku mi tin ku hasi daño na e komunidat, mi no ta partisipá den. Ampara kualke kos no, ora ku nos sera bo por hasi mi un fabor hopi kòrtiku, mi ke bo wak si bo tin un trapi bo subi riba dak di bo kas, wak si bo ta mira e mil bakanan pa mi na kaminda. E mil bakanan? Si. Mi mester awor nochi mi mester manda verkijker pa mi wak si. Wak si bo ta E bakanan, e bakanan, e bakanan. Esei ta bon, esei ta bon. E Amparo, mi ta Esei yama. ta bon, esei ta Anto, bon. kuminda Carlos Monk pa mi, bis'é te awe mi ta ward'é ku mi telefòn. Sí, pero m'a spliká bo, Carlos Monk tin un malesa. Mi spliká bo, mi sabe kon manera ta, Carlos Monk tin un malesa ku Carlos Monk no ta gusta ku e telefòn. Ni ora e ta akinan lokalmente ku nos yam'é, ta doló di kabes pa baña Carlos Monk. Carlos Monk tin e problema ei. Mi no sa kiko e ta mental òf ki problema e tin, pero e tin e koi fuerte kuné ke no ta gusta ku e telefòn. Anto esei no ta bon. Pasobra bo mester por ku e telefòn kontestá un hende, Ey, mi tin mi tin mi tin bisa bo tabata drùk, pero no manera bo ta reklamá ei, anto ami no ta ku e telefòn. Pero den e próksimo gobièrnu, den e próksimo gobièrnu, di mes henter e sistema ta kai boi nos, nos ta kita e telefòn fi Carlos man, pero bo papia nunka mas. Asina di mester papia mas. Ey, Amparo, mi ta Ki dia yama bo ta bo bin na Mèn Kòrsou? Ki dia bo ta bin Kòrsou? Ki bo di? Ki dia bo ta bin Kòrsou? No, Amparo, ku Covid e word aki, mi kasá manda kuminda bo, e ta drumi den stul aki, ku Covid e word aki, un tin mi mente Kòrsou pa word, pa word Ja. aki. Ok, ok. Bo komprendé? Awor, eh, na, na serada aki, mi tin ku bisa bo, eh, Javier, tur hendenan ku ta skucha, anto e mayorianan hende muhé, Awor aki mi ta mi ta hopi kontentu di ate kos ku mi tin pa bosan aki. Mi stima bosan. E koi ta hasi mi felis. E e koi bosan bosan no por makina bosan kon felis e koi ta hasi mi. Mi ke brasa bosan, sunchi bosan, mua! Stima bosan. Mañan ku Dios ke amparo na reunion, brasa e muhénan ku bo ta huntu kuné den reunion. Bai nan. Esnan ku bo ta reuní kuné mañana na No papia parlamento. koba di hende muhé, no papia koba di diabel. Ayo Amparo, ta yabu. Shonan tur, esei tabata Amparo dos Santos, awor no bai. Bo sa wak e? Jackson, bo ta un beki ku mi? Nos ta be, nos ta nan keda pendiente. Nos un par di minuut nos ta. Ok, bo. Ey, shonan tur, chao chao, te un bes sigui nos ta bek huntu ku Bertha.